Yung dibdib lang. Lagutukan yung paa ko. Yan, di rin ako nakapagpalagutok ng daliri sa paa. Good. Lagutukan lahat. Lagutukan lahat. Yun. Ako self-healing lahat yan. Okay. Lagutukan. Yun ang pinagalaw lahat yan. Okay. Yun, Clear lumugutok. naman yan. Go. Nice. Good one. Nice. Think metatarsal again. Lakas. Ankle break. Okay. Ayan. Masakit na masarap eh. This is for the talus bone. Oh! Nice.